بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай тахана, иншааллахӀ, вай пачхьалкхе чохь, вай пачхьалкх чохь Ӏаш болу керстанехан хьал дуьйцур ду вай, цаьрца лело езаш йолу юкъаметтиг юьйцур ю вай, тӀаккха церан доза а дуьйцур ду вай, тӀаккха церан Ӏер-дахар муха хир ду а дуьйцур ду вай, вай пачхьалкхехь уьш Ӏаш хилча. ТӀаккха къамел дӀадолочу хенахь, иша и керстанах вайна ма-хаъара вай пачхьалкхехь Ӏаш хилча, уьш вайна джизйат хьалуш Ӏаш бу. Цунах джизйат эр ду вай. Ӏарбу маттахь дерг ду иза, джизйат иза налог ю-кх иза. ТӀаккха и джизйат вайна ма-хаъара, и керстанахагара хьадоккхуш ахча ду иза. Керстанахагара хьадоккхуш даьхни ду иза. И керстанах вай пачхьалкхехь уьш Ӏийр болуш, тӀаккха оцу вай пачхьалкхехь царна маьршо а хир йолуш, уьш лара а бийр болуш. Оцу шина условица, цара вайна хьалуш даьхни ду иза. ТӀаккха, то есть маьршо ю царна, цхьа а кхерам бац царна, цхьа а кхерам бац царна, тӀаккха уьш ларош а бу-кх вай. Вай ма лардарра, уьш а лар бу-кх вай. Вай пачхьалкхехь Ӏаш уьш балехь, вайна, вай низаман реза а болуш, я шайн дӀабаха ца ловш, масалан, и шайн дин тӀехь Ӏа уьш, дин тӀе а ца оьцуш, вай дин тӀе а ца оьцуш, и шайн я джизйат хьалуш. ТӀаккха и джизйат ша аслунгахь, и вай хьовсича, и джизйат ма муха дийча, цхьа принижение ю иза. Принижение, то есть насильно хьалуш налог ю-кх иза. ТӀаккха иза Дала Къуръан чохь иштта хьаха а дина иза. Иза иштта ю аьлла. ТӀаккха и джизйат вай казна чу дӀайоьдуш ю, то есть фай оьцучуьнга дӀайоьдуш ю иза. ТӀом боцуш, хьайн керстагара хьадоккхуш долу ахча дуй, цига дӀадоьдуш ду иза. ХӀунда аьлча хӀара тӀом боцуш хьадоккхуш ахча ма дай. ТӀаккха вай общее правило ю, керстагара тӀом боцуш хьадаьккхина долу даьхни, мел дерг а латта хуьлахь иза, вай сел ма хьахдарий. Даьхни хуьлахь иза, яра джизйат хуьлахь, мел дерг а бусулбачу нахана пайдехь хуьлуш йолчу агӀор дӀадоьдуш ду-кх иза, то есть казна чу дӀадоьдуш ду-кх иза, бусулбанийн даьхни ду-кх иза, доцца дийцича. ТӀаккха и шарахь цхьа Ӏоза бен луш а дац иза. Шарахь ша даллалца, шарахь цхьа Ӏоза бен луш дац иза. Шен хан хӀоттийна, шен, масалан, закат мо ду вай, нийса ша даллалц луш дац, шарахь цхьа Ӏоза бен луш дац, цхьа а бухгалтерия яц цигахь, цхьа а хӀума дац, шарахь цхьа Ӏоза хьаэцчхьана даьлла ду и даьхни. ТӀаккха и джизйат ша мел кӀезга Ӏеламчу нахана юкъахь, цхьацца мазхӀабашкахь, ШафиӀи мазхӀаб, Абу Хьанифа мазхӀаб, башхалла ю цу хьокъехь, амма мелла уггар кӀезгох дерг 1 динар ду аьлла барт хилла церан массеран. 1 динар ду аьлла. 1 динар иза 4 грамма золота хуьлу-кх иза, 4,2, 4,25 хуьлу-кх 1 динар. И 1 динар ду аьлла иза, мел кӀезга имам ШафиӀи мазхӀабехь ду иза, 1 динар ду аьлла. Амма дукхох долу, то есть и цул дукхох тугӀеш ю аьлла мазхӀабаш юкъахь къовсам бу Абу Хьанифаса, 1 динар гӀийлачарна хир ду, 2 динар средничарна хир ду, 4 динар бехачарна хир ду аьлла, иштта аьлла, иштта дайша йолуш ду иза, ткъа иза дукхох, то есть потолок ю цуьнан, потолок имамиг юхадоьрзуш ду олу Ӏеламчу наха. Имамиг юхадоьрзуш ду, цо гӀоттинарг хир ду. Шена лаахь цхьатера гӀотто цо массарна, шена лаахь башхалла йолуш гӀотто цо иза. То есть вехачун, средничун я гӀийлачун аьлла. То есть миска а воцуш, пекъар а воцуш, гӀийлачун. ТӀаккха, то есть вехаш стаг вац-кх иза. ТӀаккха иза цу хьокъехь, иза боьрша нахана тӀедугӀуш ду иза. Боьрша нахана тӀедугӀуш ду иза, зударш, бераш цара луш дац, иза хьахор ду вай. ТӀаккха и джизйат кортан тӀера луш ду. Кортан тӀера луш ду иза. То есть доьзал тӀера луш дац, коьртан тӀера луш ду иза. То есть боьрша стаг вуй, тӀаккха и боьрша стаг ву, паргӀат волуш, лай воцуш волу. ПаргӀат волуша, могуш волуша боьрша стаг волуш ду иза. Зударшний, бешанний, цунах хьарбевллачарна тӀерий, царна тӀехьа доцуш ду иза, боьрша стагана тӀехьа хила дезаш ду иза. Амма вуьша, то есть зударий, церан лайший, уьша, царна тӀера джизйат йогӀуш яц. Тахана, масалан, семья, цхьа семья ю, цунна цхьа лай ву, масийтта бер ду, зуда а ю, цо и 1 динар делчхьана ваьлла иза, со всей семьи. Ткъа цунах цигахь дагарбеш берш, коьртеш, боьршнех коьртеш ду цигахь дагардеш, деш джизьят хьаоьцучу хенахь. ТӀаккха и джизьят бохург хӀун ду? Джизьят бохург бекхам бохург ду-кх иза. Джазаах хьадаьлла ду иза. Джаза бохург бекхам бохург ду. То есть и бекхам, хӀун бекхам бу иза? Иза, масала, уьш керстан дин тӀехь бисарна, царна тӀебоьжна бекхам бу-кх иза. ТӀаккха, то есть царна тӀейоьжна сийсазло ю-кх иза. Цундела дӀалуш ду-кх цара и ахча. Иштта цхьаболчара аьлла, и бекхам ма вай я царна латтош йолу маьршонна дуьхьал цара луш бекхам бу иза аьлла цхьаболчара. Иштта аьлла. ТӀаккха цунах и ша и болх мичара хьаэцна бу? Оцу керстанаха вай пачхьалкхе Ӏаш хилча, и налог яла еза аьлла, мичара даьлла ду иза? Иза Дала Къуръан чохь хьахдина ду. Дала Къуръан чохь боху, Сурату Тавба чохь: «قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله». Дала боху, тӀом бойла аш, тӀом бойла аш, гӀазот дойла аш, АллахӀ царна иман диллуш боцучаьрца. АллахӀ царна иман диллуш боцучаьрца аьлла Дала хьахдина, Ӏеламнаха кхузахь лууш дерг, дилла ма-деззара иман диллуш боцуш берш бу бохуш. ХӀунда аьлча керста а, жуьгти а Делах тешаш ма бай уьш, но дилла дезачу агӀор диллина бац-кх уьш и иман. Цхьаболчара Ӏийса Дела ву боху, цхьаболчара Делан кӀант ву боху. Иза, теша ма-беззара уьш тешаш бацахь Делах боху Дала, тӀом бе цаьрца царна. Цул тӀаьхьа «ولا باليوم الآخر», эхартах тешаш боцуш болу, къематдийнах тешаш боцуш болу. Кхузахь Ӏеламнаха аьлла, уьш къематдийнах-м аслунгахь тешаш ма буй уьш, амма шайна Ӏазап хир ду аьлла цунах тешаш бац уьш. Ӏазап хир ду и Дала, аша иман ца дуьллахь, ислам дин тӀе ца оьцахь, яра хир ду шуна аьлла цунах хир болу бекхамах тешаш бац уьш. Цул тӀаьхьа боху Дала: «ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله», боху. И нах бу шуна боху аша тӀом бан безаш болу, и Дала а, Делан элчано а хьарам де аьлла долу хӀума хьарам деш бац уьш. То есть шайн дин тӀехь ба, шай цхьа дин ду бохуш, я, масалан, вай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша веанчу хенахь, и шен дин, шу жуьгтийн дин, шу керста дин дӀакъовлуш деана ду ма аьллий Делан элча, цунах тешаш бац-кх уьш. То есть Дала иза, и динаш дӀакъевлла аьлла, цунах тешаш бац уьш боху. ТӀаккха, я, масалан, Дала хьанал динарг хьарам до цара, хьарам динарг хьанал до цара, иза шайн дин ду бохуш. И цул тӀаьхьа боху Дала церан сифаташ дуьйцучу хенахь: «ولا يدينون دين الحق», боху Дала. И бакъдолуш долу дин лелош бац уьш. Бакъдолуш, то есть шайн аслунгахь шайн хилла долу Тавратах, вай шайгахь хилла долу Инжилах, цу чохь долуш долу хӀуманах тешаш бац уьш даже, не говоря о исламе. Цундела Дала боху уьш, дин ма-деззари, дилла ма-деззари дин дуьллуш бац и нах. ХӀунда аьлча шайга иман дилла аьлча, иман ца диллина цара, я шайн жайнин тӀехь база аьлча, шайн жайнин тӀехь а ца баьржина уьш. Цул тӀаьхьа боху Дала: «من الذين أوتوا الكتاب». Уьш милаш бу хьуна ша буьйцуш берш аьлла, Дала билгалдо, и церан сифаташ хьахдинчул тӀаьхьа, уьш ша жайнаш доссийна болу нах бу шуна боху Дала. Жайнаш доссийна болу нах, уьш керстий, жуьгтий бу. Цхьаболчара мажуса а цу юкъе бохуьйтан, тӀаккха мажусигара а хьаэца мегаш ю аьлла джизьят. Мажуса цхьана хенахь жайна хилла боху церан. Мажус бохург, иза цӀенна Ӏибадат деш берш бу-кх уьш. И жайна дӀа а даьлла, дукха гена а даьлла, цӀенна Ӏибадат дан буьйлабелла уьш боху цара. И цунах оцу кхаа тобанера вай джизьят хьаэца йиш йолуш ду. Кхаа тобанера джизьят хьаэца йиш йолуш ду вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху Дала: «حتى يعطوا الجزية». Ма битлайша уьш боху тӀом бечера, совца ма совцалайша, «حتى يعطوا الجزية». Дала гой шуна хьовсийна, хьахдина яра Къуръан чохь. «حتى يعطوا الجزية». Цара и джизьят хьаяллалц саца ма дийлаш цаьрца царна долуш долу дов боху Дала. ТӀаккха и джизьят вайна ма хаарий, и джизьят вай хӀинццалц йийцинарг ю иза. ТӀаккха и цул тӀаьхьа боху, иза хьаелла а ца Ӏаш боху Дала: «عن يد وهم صاغرون». И цаьргара хьаэцалаш иза боху, то есть церан аьтту хилахь, то есть аьтту болчаьргара хьаэцалаш иза боху, «وهم صاغرون». «وهم صاغرون» боху, уьш охьатаӀийна а болуш, то есть уьш сийсазбина а болуш, аьлла Ӏеламнаха маьӀна дина кхунна. Цхьаболчара хӀун маьӀна дина цунна? И сийсаз хиларра царна тӀе ислам динан хьукмаша охьадоссадар царний. То есть шай дин дац вай царна тӀехь лелош дерг, вай дин царний Ӏаш ма буй уьш. ТӀаккха и вай ахькамаш царна тӀе охьадоссадар иза царна сийсазло ю боху. И цундела уьш, масалан, вайн джизьят хьалуш Ӏаш балехьа, вайн тӀе баьхкина, масалан, вайга хьукм де аьлла, вай хьукм до царна, и вай шариӀат царний, вайний царна юкъахь доьзна долу хӀума Вай шариӀат царна юьстах йоккху ца ву. Церан дин царна юьстах йоккхуш яц вай. Вай дин царна юьстах йоккхуш ю, цундела иза царна сийсазло ю боху Ӏелимаш наха. И цундела иза цара кхочушдеш делахьа, то есть иштта Дала Ӏадбита боху иза. То есть цара и джизьят хьалуш елехьа, шаьш сийсаз болуша, то есть и сийсазам иштта бан ма буй, вай хьалха элира, и джизьят дӀаялар ша сийсазло ю. ХӀунда аьлча налог ма ю, муха дийцча. ТӀаккха иштта хьевсича сийсазло ю иза, но царна Дала делла доккха совгӀат ду-кх иза, хӀунда аьлча церан шайн пачхьалкхехь чул а гӀолехь Ӏийр бу уьш вай пачхьалкхехь, ахьа оцу условишца. ХӀунда аьлча церан шайн пачхьалкхехь дац иштта вай дино царна луш дерг, цара шайн дино ца ло царна. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен зиммат кӀел баьхкина болу нах, «احفظوني في ذمتي», аьлла-кх цо ша дӀакхелхачу хенахь, ларделаш ша елла йолу зиммат ларъелаш, ша делла долу дош ларделаш бохург ду иза. То есть вай безопасностел тӀелаьцна болу нах, вайгара ямартло дӀа ма ялийталаш бохург ду иза. ТӀаккха и джизьят хьаоьцуш болу нах Ӏарбошах хила йиш ю, яц аьлла Ӏелимаш нахана юкъахь разногласие ю, то есть и мушрикаш буй, Ӏарбой мушрикаш, я керста боцуш, я жуьгти боцуш болу Ӏарбой, цаьргара эца мега ца мега аьлла Ӏелимаш нахана юкъахь боккха къовсам бу иза, хӀунда аьлча и Дала хьахийнарш ахӀлул-китаб бу, жайна дуьрсина болу нах. ТӀаккха и жайна дуьрсина берш, царна бен догӀуш дац и дукхах болу Ӏелимаш наха олучун царний, иза керстий, жуьгтий и мажусий. Мажуса исключение санна, Делан Элчан хьадискахь деана долу дела, иза как исключение санна ду, ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттабса, Делан Элчано Ӏумар ибн ал-Хаттабса а цаьргара джизьят хьаоьцуш хилла оцу мажусигара. Цул тӀаьхьа и вай хьахдира, и боьрша саго бен луш яц элира вай, и зудчо луш яц, беро луш яц, хьараваьллачо луш яц, я лайно луш яц. ТӀаккха я зуда ша шен доьзал лелош Ӏаш елахь, зудчо даже луш яц иза. То есть ша боьрша саг воцуш тӀехь лаьтташ, ша цо иза лелош елахь. Я, масалан, боьрша сий воцуш волу саг хуьлу-кх, масалан, я билгал воцуш эр ду-кх вай, билгал, я боьрша ву, я сий ву, билгал воцучо луш дац иза. Билгал валлалц, билгал ваьллачул тӀаьхьа хьаоьцур ду цуьнгара джизьят. Иштта, масалан, бер, масалан, доккха хуьлахь, я лай паргӀат валахь, то есть цара а цул тӀаьхьа джизьят хьалур ю, то есть 15-ра валар царний джизьят тӀеюзуш ю цунна. Бер долчу хенахь тӀе ца юзуш цунна иза, 15-ра ваьллачул тӀаьхьа тӀеюзуш цунна иза. Цул тӀаьхьа Ӏелимаш наха хьахош дерг хӀун ду? И шаьш и нах буй, и нах, цаьрца царний имамаша тайп-тайпана лелош хилла, то есть и джизьят юй, джизьят цхьайолчу меттехь ахча оьцуш хилла, цхьайолчу меттехь кхин хӀуманаш тӀедожош хилла, Ӏумар ибн ал-Хаттабс Шамехь болуш болу керста нах буй, царна тӀе даже хьошалла дожийна, кхаа дийнахь буьйсанна бусулба саг тӀехваьлла воцуш хилла, хьошалла тӀехь ду шуна аьлла, ваджиб ду шуна аьлла. То есть иза царна тӀедожийна хилла, как бы оцу юкъахь хилла-кх иза. И цундела иштта цхьадолу хӀуманаш тӀетоха, цхьадолу хӀуманаш дӀадаха йиш йолуш ду цу юкъера, но минимальный дерг 1 динар хила дезаш ду царна тӀехь. Иза Ӏелимаш наха хьахдинарг ду. И цул тӀаьхьа и ша хӀинца и джизьят юй, и хьаэцийта, то есть и джизьятана и акт юй вай заключить еш йолу оцу керста нахаца царний. Цу тӀехь Ӏелимаш наха хьахийна условиш ю. То есть цара дан мегаш доцуш долу цӀе лини юй, цӀе доза дуй, иза цара пересечь динчул тӀаьхьа, цаьрца царна юкъаметтиг дӀайолуш хӀуманаш Ӏелимаш наха хьахдина, уьш ялх хӀума ду. Ӏелимаш наха хьахийнарш. То есть оцу наха вай пачхьалкхехь дан йиш йоцуш долу хӀуманаш дуй, цӀе доза дуй, царна дан мегаш доцуш долу. Иза уггар хьалха дерг хӀун ду? Иза цара Дала вахьдорсийна долу Къуръанна, оцу Къуръанан ле йиш йолуш бац уьш, я иза хийцина ду ала йиш йолуш бац уьш, я цунна дош ала йиш йолуш бац уьш. Къуръанан хӀума олахь, цаьрца царна дерг дӀадолуш ду. Делан Элчан хӀума ала йиш йолуш бац уьш, я цунах издеваться дан йиш йолуш бац уьш. КхоалгӀа, иза ислам динанна хӀума ала йиш йолуш бац уьш. То есть я вон дуй, я иштта дуй, я искаженный дуй, я вон, я зуламе дуй аьлла, ислам динанна хӀума ала йиш йолуш бац уьш. Цул тӀаьхьа бусулба зудчунна царний я никахь дан йиш йолуш бац уьш, я зина дан йиш йолуш бац уьш. То есть иза дар царний, цаьрца царний долуш долу гӀуллакх дӀадолуш ду. Цул тӀаьхьа пхиъ дерг, Ӏелимаш наха хьахдинарг, бусулба саганна дин тӀехь фитан дан йиш йолуш бац уьш. То есть даӀват деш, хьан тӀе кхайкхина, Ӏехавина, динах веккхина и так далее. Цунна даьхнинна, цунна динанна а новкъарло йиш йолуш бац уьш бусулба сагана. Цара иза дахьа, цаьрца цхьаьна кхин къамел ду. И цул тӀаьхьа ялхо дерг царна хьахош дерг хӀун ду Ӏелимаш наха? Иза керста нахана вайна дуьхьал гӀо дан йиш йолуш бац уьш, я цаьрца барт бан йиш йолуш бац уьш, я вайна дуьхьал уьш побуждать бан йиш йолуш бац уьш. Царах цхьа хӀума дахь, оцу ялх хӀуманах вай хьахийна долу цхьа хӀума дахь, цаьрца цхьаьна болуш болу барт боьхна лоруш бу. Боьхна лоруш бу, иза аслунгахь девзаш ду царна иза. То есть даже я хӀуманаш хьах ца доккху вай тахана, цаьрца цхьаьна контракт язйочу хенахь. Хьах ца дича, цаьргара я хӀума далахь, вай я цаьрца йолуш йолу юкъаметтиг дӀайоккхуш ю. ТӀаккха, но Ӏелимаш наха гӀолехь ду аьлла, иза хьаха а дина, дӀаяздар гӀолехь ду, чтобы у них никакого оправдания не было аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏелимаш наха, яра обязательно условиш ю цара соблюдать ян езаш йолу. Цул тӀаьхьа необязательно условиш ю, то есть цхьаболу халифаш тӀекхиссана ю, цхьаерш иджтихӀад, то есть иджтихӀад юхадоьруш ду иза, но дар дика ду боху Ӏелимаш наха иза. ХӀунда аьлча уьш керста бусулба къаста безаш бу уьш, вай пачхьалкхе Ӏаш балехь. Иза Ӏумар ибн Хаттаба, цо яздина хилла долу кехат тӀера хьаэцна условиш ю ерш. Хьалхара цаьрга дайтича дика дерг хӀун ду боху, вай пачхьалкхехь уьш Ӏаш хилахь, иза церан дохар хийцар ду боху. То есть уьш шайн дохар царна къаьстар болуш вай пачхьалкхехь. Муха а хилахь и дохар. Цхьа определённый бос хуьлийла цара лелош, я цхьа определённый дохар хуьлийла цара лелош, то есть стиль эр дуй вай. Стиль, чтобы тӀехьаьжча, иза вевзар волуш керста вуй, масалан. То есть царна цхьа билггал дохар, Ӏумар бин Хаттабс цхьа пояс санна цхьа хӀума елла хилла царна, то есть къаьсттина цвет а хилла церан. ТӀаккха юха иза шайн церан дохар царна связанный дерг ду. ШолгӀа дерг церан цӀенош царна связанный дерг ду. Иза бусулбачу нахел лекхох цӀенош ма дайта цаьрга аьлла. То есть, я трёхэтажный ду шуна, трёхэтажел тӀех дан даккха йиш йолуш дац шуна аьлла, масалан. ТӀаккха я бусулбачу нахах тера дан деза цара, я царел лахара дан деза цара. Но лекха ма дайта цаьрга аьлла, иза Ӏелимаш наха хьахдина. ТӀаккха кхоалгӀа дерг иза шайн, масалан, цара еттачул и колоколший, тӀаккха цара доьшуш долу и шайн жайнаший, тӀаккха цара деш долу куфранший, Ӏузайри, Масихь вуьйцуша, Ӏийса вуьйцуш, то есть на людях, площадьшкахь, масалан, цхьа общественный меттигашкахь иза цаьрга леладойтуш дац аьлла, иза дӀакхойкхудо цаьрга. То есть иза иштта дича дика ду боху цара. То есть яра обязательно чарна юкъера яц яра, яра дича дика долчарна юкъера ду яра. Цул тӀаьхьа и диълагӀа дерг цаьрга къаьркъанаш ма мийлийта аьлла, общественный меттигашкахьа, бусулбачу нахана гучу меттехьа, къаьркъанаш ма мийлийта аьлла, я, масалан, церан жӀараш хьала ма айдайта аьлла, я хьакхарчий ма лелайта аьлла, то есть общественный меттигашкахь ду, или юуш хуьлийла иза, масалан, хьакха. Иштта меттехьа ма лелайта аьлла, шайн цхьа отдельный районаш церан яцахь дуй, шайн отдельный район йолуш, отдельный там город йолуш, цигахь бусулба нах бакъ боцуш хьал далахьа, шайн лаахь хьакхарчий лелайо цара, шайн лаахь шайн жӀараш леладо цара, шайн лаахь къаьркъа муьйлу цара. ТӀаккха иза, но вайна юкъахьа, то есть гучу ца доху-кх цара иза. Вайна юкъахь гучу даха йиш йолуш бац иза. Иза гучу ца дахийтар дика ду боху цо. Цул тӀаьхьа и цара шайн саг дӀавуллучу хенахьа дукха ай ца до цара иза, нахана ган а гойтуш, хьала ийваш, цхьа боьлхаш, цхьа хӀуманаш лелош, цхьа шайн тезет ю, и тезет дӀахьулйо-кх цара. Тезет я шайна юкъахь йо цара иза, я вайх дӀахьулйо-кх цара и тезет. ЯлхолгӀа дерг иза транспорт ю, транспорт вайчух тера ма хилийта аьлла, Ӏеламчу наха хьахийна иза, то есть машинаш вайчул курах, тахана вай лерича хьалха говран тӀе ховшийша ца хилла уьш. Говран тӀе ховшийша ца хилла уьш, цаьрга гомаший, вай хӀун олура цунах ала, и ах говрий, ах вирий я гец, изий, я молла яра иза, я вирий бен хоркийча ца хилла цаьрга. Цул лекхариг лелийша ца хилла цаьрга, то есть говр уже лелийша ца хилла цаьрга. ТӀаккха тахана, масалан, иза муьлхачу агӀора, то есть имамо нисйинчу агӀор хила йиш йолуш ду иза. Я цхьа номераш, специальный номераш хир ю церан, машен номер царна бевзар болуш. Я цхьа определённый маркаш, масалан, я оццул совнах долуш долу машенна ма эца аьлла, масалан. 20-30 тысяч долларел совнах доьхуш машен ма эца аьлла. То есть дукха кура машенаш церан ца хилийта, масалан. ТӀаккха иштта иза а дар дика ду боху Ӏеламчу наха. Яра ялха, хӀинца вай тӀаьххьара хьахдина долу ялха, иза дича суннат ду аьлла, иза гӀоттар, то есть вай пачхьалкхехь Ӏаш болу керста нахана тӀе иза гӀоттар суннат ду аьлла, то есть халифашкара дуьйна дан хьадеана ду иза, Ӏумаригара дуьйна дан хьадеана ду иза. И цунаха яра а дика ду боху цо. Амма хӀинца вай хьахдина долу ялх хӀума дуй, царах цхьа хӀума нарушить до-кх цара. И хӀума нарушить дича, масалан, къаьркъа молх цхьаммо вогӀу гӀала юкъахь. Я, масалан, цхьа Феррари тӀехь цхьаъ хьавогӀу, масалан, харц мегаш яц бохуш. Иштта меттехьа царна, то есть церан акт нарушенный лоруш яц. Церан договор нарушенный лоруш яц, царна гӀуда тухур ду боху. Я царна гӀуда тухур ду, я уьш цу тӀе Ӏаборсор бу нуьцкъара. Я хьа а лаьцна, масалан, цхьа наказание йийр ю цунна. Цхьа таӀзар дийр ду цунна. ТӀаккха иштта царна гӀуда тухур ду боху, амма церан Ӏакъда нарушенный лоруш яц иштта меттехь. ТӀаккха, масалан, и цара хьалуш долу джизьята иза вайн ма-хаарий, вай календарь царна хила езаш ю. То есть лунный календарь царна, бусулбанех календарь юй, цуьнан царна хила езаш ю. ТӀаккха и шо даллалца цуьнгара хьаоьцуш а яц иза. Нийса шо даллалца хьаоьцуш яц иза. ТӀаккха и, масалан, ахшаран, я цхьаъ велли-кх, масалан, шо даллалц. И цунна цо последний йина йолу оплатан тӀера хьажа а хьаьжна, то есть цунна маса бутт бу хьаьжна, ялх, ворхӀ бутт, бархӀ бутт баьллехьа, оцу тӀера хьаоьцур ду. То есть иза веллачунна цунна наследство тӀера хьаоьцур ду иза, масалан, керста стаг веллехьа, шен шо дӀадаллалц, масалан. И цунна тӀера декъа а екъна, масалан, ялх бутт баьллехь, ах хьаоьцур ду-кх цуьнгара, ах динар хьаоьцур ду-кх цуьнгара. ТӀаккха вайн ма-хаара тахана деши, 1 динар вай аьлча, 1 динар аьлча, цхьаболчарна ца кхета мега, 1 динар 4 грамм золота ду, тахана золото 56, 57 долларов ду, масалан. То есть, получается, это с одного человека где-то 200, 250 долларов в год. Это минимально. Да. Да, хьовсича, да, ойла йича, иза церан цхьа процентный яц иза выплат. Церан общий, то есть за голову ю иза. Даже бусулбачу нахана чулла кӀезго ю-кх царна. Цхьаболчарна моьтту, цара налог елча, всё, уьш цхьа принуждать беш, цхьа рабство ю моьтту иза. Тахана демократический лаьттачул, пачхьалкхашкахь лаьттачул рабстволла дуккха а къинхетаме хӀума ду-кх иза. ХӀунда аьлча тахана налог бохуш 18%, цхьанхьа 13% от имущества, от всего дӀалуш ю. Иза шаьш керста болчара шайгара хьайоккхуш ю. Тахана керста болчу хьоьгара 15% хьаяккхар гӀоли ду хьуна, я бусулба пачхьалкхана 200 доллар дӀадалар гӀоли ду хьуна. Хьан тахана доход, масалан, 10 тысяч доллар хилахь, 200 доллар дӀало-кх ахь царна, масалан. Иза, получается, 2% ты отдаёшь. Так, цунаха иза дуккха а къинхетаме ду иза керста нахана, керста нах кхеташ балахь цунаха дуккха а къинхетаме ду иза. ТӀаккха и сага, то есть къе волу-кх иза, масалан, керста саг къе ваьллачул тӀаьхьа цунна тӀера вахьдуш ду иза. То есть цуьнга дӀадаллаш дац, а вахьдуш ду. И цу маниг хьош ду. ТӀаккха къе верг ваха хуахьа, цуьнгара хьаоьцуш ду. Масалан, категориш ю-кх цигахь. То есть и цуьнга, иза къе ву аьлла, пекъар ву аьлла, масалан, тахана прожиточный минимум ца яккхалаш ву-кх иза, масалан. Иза велахь цуьнгара хьоьгара хӀумма а йоьхуш яц пачхьалкх. Хьоьгара хӀумма а йоьхуш яц, хьай дӀа Ӏе баха хьоьга. Живи, выживай. ТӀаккха, амма хьан аьтто балахьа, дала дезаш ду хьан иза. Цундела пекъарчуьнгара доккхуш дац иза, ткъа пекъар верг ваха хиъначул тӀаьхьа цуьнгара юха хьаоьцуш ду иза, то есть иштта учёт вести йийр йолуш ю цигахь. Амма царна юкъахь цхьа къовсам баьлча, вай пачхьалкхе Ӏаш болу керста нахана юкъахь цхьа къовсам баьлча, царна хӀун деш ду? Цара уьш вайна тӀе боху, масалан, цхьа гӀала ю-кх церан, вайна тӀе боху-кх уьш, масалан, хьукам де шайна юкъахь, царна ислам царна хьукам деш ду. Амма цара шайна юкъахьа, шайн лелаш болу, масалан, шайн авторитет хуьлийла, я шайн молла хуьлийла, цуьнан тӀе а вахана, цара хьукам дохьа, цаьрга шайн молла хьукам дойтуш ду цаьрга. То есть шайна юкъахьа, вайна цара новкъарло ца йичхьана шайна юкъахьа, иза разбирать дан йиш йолуш бу уьш. Амма вайна тӀе уьш тӀебаьхкинехьа, вай царна хьукам дӀахӀоттор ду, ткъа вай динехь долуш долу, зина динехь, масалан, зина динчун санна бекхам хир бу и так далее. Цунаха вайна уьш тӀебаьхкинехьа, вай хьукман царна бекхам бийр бу вай царна. ТӀаккха, масалан, тахана цхьа керста стаг веа-кх вайна, шабашке веа-кх, масалан, вай долчу пачхьалкхе. Шабашке веача, Ӏеламчу наха хӀун олу, иза вай дешцани, вай маьршоцани чу вогӀуш ма вуй иза. ТӀаккха иза Ӏе лууш валахь, вай до просто временно Ӏе лууш ву-кх иза, я болх беш ву-кх иза, масалан. ТӀаккха иштта меттехьа цо шо даккхалца цуьнгара хӀума йоккхур яц вай. Цо шо доккхуш лахьа, цунна тӀехьа уже джизйат тӀеювуш ю цунна. То есть и налог яла езаш ву-кх иза за проживание. Масалан, хуьлийла иза виза мах, масалан, тахана. И иза вай долччохьа шо даккха иза гӀерш валахь, цунна тӀе уже и налог тӀеювужур ю. Масалан, и 200 долларов дӀадала дезар ду цо шен на год, масалан, ВНЖ хьаоьцуш. ТӀаккха иштта хьал ду, масалан, керстага хьан чу венехь. ТӀаккха тахана, масалан, тахана цхьана тобано йохи-кх и маршо, масалан. Цхьа договор нарушить йи-кх цара. Или царна юкъе цхьаммо нарушить йинехь, оцу хӀуманна, оцу хьоле хьожуш ву боху Ӏелимаш наха. И, масалан, цхьа, даже хӀинца вайна дуьхьал бевлла-кх, цхьа тоба дуьхьал яьлла, ну, церан доьзалш реза бац-кх оцу хӀуманна, масалан. И бераш реза дац, зударий реза бац, тӀаккха оцу зударший, бераший дерг духуш дац боху цара. Оцу именно дуьхьал бевллачеран бен духуш дац боху цо. И цундела, то есть, и цара цхьа обобщённая ответственность ца йо царна. И именно нарушить динарг уьш шаьш барт а бина дина цара иза, или общий, масалан, церан хьалхаваьлла волу юьртда эр дуй вай, масалан, я церах волуш волу тхьамда, масалан, цо объявить дина, масалан, шо тхо мел дерш а, короче, всё, кхин лур долуш дац, я тхо, короче, реза дац аьлла, цара цхьа хьакхайкхабаллалца иза, и тӀом вай я цара царна тӀом дӀаболош бац. Даже цара и хӀун боху Ӏелимаш наха, цара тахана, масалан, дош долу-кх шайн. Тахана, масалан, цаьргара цхьаъ долу, цхьа гӀалато йолу, я, масалан, элчан лийна цхьаъ хили, я кхидерг хили, я, масалан, цхьа хӀума эли цара. ТӀаккха я цхьанний гӀо ди-кх цара, масалан, вайна дуьхьал. Иштта меттехь цара сразу тӀом дӀаболош бац. Уьш арабохуш бу. Уьш арабохуш бу, масалан, дӀабуьйлий шайн, шайн доттагӀий болчу аьлла, дӀагӀо олий, арабоху уьш. Шаьш дӀабоьгӀа, дӀабогӀу уьш, ца богӀахьа, нуьцкъала арабохуш. Уьш ша уже шайн и вежарий болчу дӀа ма кхаьччахьа, цул тӀаьхьа уже всё. Дала Къуръан чохь ма хьахдарий, иза уже церан маъман ю. То есть церан безопасность ю иза. Церан безопасности кхаччалц дӀабохуьйту-кх уьш, масалан, цара нарушить йина хьоьцан договор. Уьш дӀабахийтинчул тӀаьхьа всё, уже цул тӀаьхьа вайна юкъа тӀом бу. Цул тӀаьхьа вайна уже юкъа тӀом бу, цул тӀаьхьа уже тур хьакха йиш йолуш ю царна. Амма вай пачхьалкхехь уьш бехаш болуш, вай куьг кӀелахь уьш бехаш болуш, цаьргара цхьаъ далахь, масалан, и сразу тур хьаькхна уьш байа йиш йолуш бац вай. То есть я иза как ямартло санна ю иза. ХӀунда аьлча уьш ша безопасный метте дӀабига безаш бу, царна безопасный йолчу, масалан, цаьрца йолуш йолу вай договора дӀаяьллехь. Иштта хьал ду тӀаккха, цул тӀаьхьа боху, царна уьш вай пачхьалкхехь бехаш болуша, церан килсанаш яа йиш яц, я церан Ӏибадат деш йолу меттигаш яа йиш яц, то есть шайн дин хьалаайдеш йолуш йолу меттиг, именно дин меттигаш ю, динан меттигаш. И хӀуманаш хьалаяйта йиш йолуш яц цаьрга вай пачхьалкхехь. ТӀаккха даже царна юкъахь а хьалаяйта йиш йолуш яц уьш. Амма церан хьалха йоьхнарг юй, йоьхнарг юха яа йиш йолуш ю, я, масалан, тишъелларг тоян йиш йолуш а ю. Амма керлерш хьалаяйта йиш йолуш яц. Керлерш хьалаяйта йиш йолуш яц, Ӏеламнаха хьаха ма-дарра. ТӀаккха иза керстанаха вай пачхьалкхехь Ӏаш болу керстанех хьокъехь доцца аьлча, иза дара церан основной ахькамаш. Кху тӀехь вай тахана, иншааллахӀ, тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.